Chao, maestra Toniga. Chao. Ya me teeme täna teile ühe challenge'i. Toni mu poiss muidu. Ja ta hakkab mulle meiki tegema siis. Ja vaatame, kui hästi ta meiki oskab. Make-upper Toni. Make-upper. Yeah. Ja mis sa arvad, kui hästi sul välja tuleb? Ma arvan, paremini kui sul. Enda see kindlust on vähemalt. No, muidugi. Ma olen ikka varem teinud. Enda peal karjutan. Nii, sina siis seleta ka, mis sa teed. See on mingi Manhattan. Käsi väriseb. Ja mis sa teed sellega nüüd siis? Sellega, ma ei tea, mis asi see on. No. See on mingi asi, mis käib nahale ühesõnaga. Ma arvan, et see on jumal. Nahale? Näppude peale või? Ja jalgade peale või? Ma teen näppudele meiki. Ühesõnaga, see on jumestuskreem. Palju. Tule välja, jah. See võits. Mingi asi kraafis. Proovige äkki punt niimoodi teha. See on kõik. See on nii pruun mu kõrval, ma olen lumi valgeke. Pruun mees on seda. Siiski, kolm päeva tagasi kast. Ma ei mitte kunagi meiki teinud. Kulme vist tegid üks kord. Te arvate, kas ma saan selle... Ootan isuga, mis siit välja tuleb. Te arvate, kas ma saan selle meigiga pärast välja ka minna ja pean maale minema? Ma arvan ikka, et saad. Noh. Mina olen lihtsalt punanes kogu aeg päid siia võinud. Tsoi karvad. Karvad on, jah. Praegu on kõik õigesti teinud. No jah, siin praegu ei anna midagi valesti teha. No kuna mõni mees ei tea isegi, et seda peab kasutama. Ja. Mina isegi tea. Uke. Jah, ma olen uhke. Tule nüüd siit on märg või see peal. Ah jah, ma olen siia juhul. See kaela peale peab panema, sest muidugi ei pea kuule, et rõvedad linna mimmud käivad ringi vaata, siin on mingi jõkri. Kriips, nagu ma olen aru saanud ja ma olen näinud kõnud üks kole. See masin tegad, et see ei ole hea. Ja magama nii mõrv, see on. On või? Kõrvad jälle ka. Ma arvan, et sellega on okei. No kui triipe ja laik ei ole, siis on nii normaalne. Ma ju ei tea, mis asjad nüüd on. Oota, ma üritan meie tulekida, kas sa teinud oled? Sa pole ammu neid, kui sa võigid. Ma ei olegi. Mul uus süsteem. Algul läheb see. Silmad teed sa kõige viimasena ja huuled. Ma tea. Kui sa teed kulmud enne. Kas sa paned mingit asja omale siia ka? Mis sa nutad? See on õige, jah? Ma ei tea. Ja kui palju seda paneb? See on jah ka siin siles mõel. Ühesõnaga, see on... Ma ei tea, mis on siis. Mingi selline asi. Kas
seda võin ikka öelda, et lihtsam on kätte saada niimoodi, kui sa kõige peal teed ja tõpsid. Ma tõsake siin. See on siis selline asi, et see on nagu paad imestuskreemi peale, siis see nagu võtab selle läikivuse ära või nii edasi nagu matist. Lõbõis. Seda ma tean. Eks siis nagu ei jää läikima nagu rasvane, vaata just kuivatud nagu beebipuudel. Vaat kunagi saab must. Imestuskunstik. Huvikarv. See on nagu see huvikarv, ei. See võtta huvi ära. See võtta süles. Aga ta on nii rohti, süles ei ole kunagi nii rohti. Liikutab siin lihtsalt. Ma ei tea, kui ütlen, kui ma olen siia liiale juba seda ka. Siis võib palju sa paned. Niimoodi, et näed. Kui sa näed, et on normaalne, siis on jah hea. See vaatad mind niimoodi. Vaad siin on okei. Mis nüüd? Ma ei tea, ma tahaks neid põski natuke, kes võidud teha, et omedamaks või nagu punasemaks, aga ma ei tea, mida kasutada. Sa kasutanud seda, see annab kõik väike. Tohtrult võtmest ei võta ajalt, et tuleb ära. Mis sa näed? Mis ma valesti teen? Mille jaoks see on see? Siin jääb nii imed, et meil tegema. See on peaaegu õigeks asjad. Siis paned natuke valedesse kohta. Tegi põskede peale. Nii ma tean. See käib silmade peale. Kuhu see käib siis? Päin su mõtsi ära või? Ära, pane sinna! Kõige põskide peale. Peaaegu õige. Siia! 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 See vaad tee, kuidas taad. See see kõik see vaad terve põse peale. Eda need aine põse sarnad teaks nendega, et tuaks see välja sinna peale. Muidugi teed ina veel suuremaks mulle. Seega teeb saab suuremaks või? Näite. See on niimoodi ilus ju. No kui sulle meeldib. Nagu üle jääd ka natukene ja. Vaad nii ära okei. Mis siis ma ära ta? Kuule ma teengi esimest korda. Nii. Siis. Mis ma nüüd teen? Ma teen kulmud. See ei ole kulmu oma või. Ma ei tea, kulma ma ei tea. Ma ei tea. Ma ei tea. Lõpe ära. See pruun on. See pruun on. See ei ole täna. Must. See ei ole kunagi mustaks teinud oma kulma veel. Mis sa näed? On nii ilus. Kõik see kena. See on muno kulm, ma ei tea, tema siit kulm on kulm. Miks ma õude välja näen?
see on väga hull. No mis sa nüüd vähed, et ma tahtsid? Vaad kulma tegan, okei. Okay. See on väike laineri see, siis on see pinsel. See on kõige ohtlikum osa üldse. Sest kui see pekki läheb, siis läheb pitt pekki, ma tean. Ma värvisin sealt üle ka veel, ma ei tea, kui nagu üle värvisin ka veel, näed, see oli joone, kas see on väga hull. See teab, jah. No näed. Kuska. Aga kas siit pidi laiemaks ka minema? On väga hull, näed. Esimese korra kohtiga mul on. Positiivne on. Olegi positiivne, ma näen, jah. Issand jumal, see lainer jõudne veel. See on nii lai. Lainer, ta ongi raske teha. Minagi vahepeal ei saa. Ta ei jää ühe tribuna, ta läheb nii laiali ja tükki. Vaata nüüd siia. Sa oled nii jõudne välja, ma ei tea. Kui sa mu naine oleks, siis ma ei tea. Oleks? Nagu sellise meigiga, siis ma võtaks küll midagi ette. Ma hakkaks ise meikrist õppima. Alla ma küll ei hakka vist tegema. Alla, kuhu alla? Siia silma, siia. Sellega tahad teha või? Siis ehti sellega või? Tata või? Siis päris läheb sibu. Ma tegin laineri vist liiga vara. Tahtsin siia ka midagi panna. On nii, jah. Nii. Mis veel? See siia pole. Ma saan siin teha. Ma olen teises. Aega. Silma alla tahaks küll midagi. Seal on midagi, mis käib silma alla. Oota, aga kui ma panen, kuidas ma ta laiali pärast teen, millega? Yeah. Nii on päris okei. Ninja warrior. Nii palju. Siin on kõik laiali läinud. Lainer, jah, mingi tükid on jah. Aga pilguta nii palju. Vatsuse seda teed mulle. Pilgutada ei tohi. Nii, nüüd tuleb siis kõige jõhkram osa. Kui asja peale ära vaad hakkad teist tegema, siis too asja, mis sa ennem tegid, tuleb juba selle aega laiali. Siis sul nagu mõtled, et ma ei üldse ei näe selle asja, et meiki, mis on mingid mõtled. Ma oleks ammu närvil lehend sinna selle. Teid meiki ära näed mingi tunda aega vaeva, kui poolt mingi kui siis asja jookseb nüüd. Appi, see tuleb nii lähda sinna. Kardad mingi. Tesi poolt, jah. Ma ei taha nii. Ma ei taha nii. Ma ei taha nii. Aa, see lõpik laiali, jah. See tuleks nii laiali, nüüd veel ulemaks kui enne. Sellisena on... See võiks nagu... Jõuda minna küll. Ei ole ju nii hull. Kõik või? Jah. Sellisena ma võin peole minna küll, jah. Ja kui ma läheksin peole sellisena ja seda läheksin mulle vastu, kas ma võiniksin seda. Aga üks asja ei tegemata. Väga tähtis asi. Lipstick.
panen neid huules normaalselt, ma ei saa midagi niimoodi päris. Mis osa kuule hulgas sa värid? Ma ei tea. Hiljaga. Pane nüüd nii, tee nii. Arvad, et see päästab midagi? Jah. Tegelikult. Väga hull on ikka. Ma ei tea, tee uuesti. Mis see on? Ma ei tea. Pane uuesti üle. Kuhu seda mul ei olegi siin üleval, jah. Tee nii. See ei aita enam. Aitab küll, vaata küll, mis see läheb. Siin on ka. See on suht õudne ikka, uulima küll jääks, keda omal ma oskan. No tee näita, mida kuidas sa endal teed. Ei, ma ei taha. Jätab vahel, kunagi järgmine kord. No. Need uuled on ikka küll, suudelda ma küll siin teida. Miks see mind suudelda ei taha nüüd? Ise sa tegid ju selle meistri teose siin? Ma olen ilus see. Kui sul tuli ka paremini kui mul siin? Ma olen ütleme nii, et jah. Seda ka. Noh. Sa tegu kloun. Noh. Valmist sa saigi. Oled valmis, jah. Kui tahate nagu sellist meiki või mingit asja, siis võite alati Laurali kirjutada või midagi siin alla vaata, siis lepi maja kokku, saate sellise meigi omale. Ma on 50 euro, siis ei ole tegelikult üldse suur summa. Ütleme nii, et jah. Jah, kes soovib sellist meiki, siis kirjutage mulle, ma annan teile Toni need andmed edasi ja 50 euro kõik. Natukene vaesti. Üldse nagu mina, oota. Me oleme koos. Punaninad. See oli siis meie tänane video. Kui teile meeldis see, võite like panna. Ja kui te ei ole veel subscribe, siis võite subscribe ka panna. Ja seda kirjutatakse S-U-B S-C-ribe, subscribe, sinaga kirjutage kommentaare ka ja siis pange subscribe kindlasti, siis come on. Kommentaare ka, jah? Aa, sul on ju vaja neid. Jah, mul on kommentaare vaid, noh, et nagu, kes tahavad nagu meikida. Jah, okei. Okei, tehke seda kõike siis ja järgmis videos näeme. Tšau! Tšau! Ma olen siin praegu Toniga. Muid sõjamised. Miks ei jäänud midagi? Tšau! Ma olen siin täna Toniga! Tšau! Kuidas sa siis ütlema pead?